recibimos el reporte de una explosión en una habitación aquí en el fraccionamiento, el cual al llegar a la unidad, pues al parecer había una reparación, las personas se encontraron una reparación en la estufa. Había un acumulamiento de gas en el interior y accidentalmente accionaron una de las llaves que provoca una pequeña chispa, a lo cual pues vino una explosión, ¿no? Aparentemente únicamente se registraron daños en la parte de la estufa y en la parte del segundo piso, ¿no? Los propietarios del domicilio pues no se encontraban en el lugar, por lo cual pues no hubo lesionados, ¿no? Únicamente la persona que estaba ahí trabajando, algunas quemaduras leves en la cara.